Syukur alhamdulillah. Marilah sama-sama geutanyoe memuja dan memuji kepada Sang Ilahi Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, di mana oleh Allah pada malam yang sangat berbahagia nyoe, Allah ka geubri kepada geutanyoe kesehatan dan kesempatan tepat geutanyoe hadir pada arena yang biasa, yakni Kupi Nanggroe. Kru seumangat, alhamdulillah. Tanyoe tabaca kitab bacut untuk tacok beureukat deungon musannif kitab, sehingga geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala keberkahan di dunia dan keberkahan pula di akhirat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أعظم العتاق يوم القيامة من النار ثلاث مرات. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang terlebih keras siksa bagi manusia di dalam api neraka Jahannam itu, yaitu tiga orang. Ya, ni. Nyoe talakée doa beusesuai deungon judul dan tema geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe, yaitu putra rumah tangga idaman. Meunyoe tapike rumoh tangga beu idaman memang hék. Lagée nyan. Kadang na rumoh, hana tangga. Kadang na tangga, hana idaman. Nyan lagée nyan jih. Jadi nyoe kheueh pelajaran geutanyoe uroe nyoe. Adak jeuet deungon pelajaran rumah tangga idaman menjadi idaman di dalam rumah akhirat, yakni syurga Jannatun Naim. Berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyang sunat seuôt mandum jih. Sunat seuôt mandum, sallallahu alaihi wasallam. Yang terlebih keras siksa bagi manusia di dalam api neraka Jahannam itu, yaitu salasa marratin, lhée boh golongan. Lhée boh golongan. Yang pertama, golongan yang pertama, al-awwalu, aqin liwalidain. Yang pertama, golongan yang paling brat siksaan singoh uroe kiamat, yaitu ureuëng nyang durhaka kepada dua ibu bapak. Nyan phon. Memang watée taingat, pakon nyan phon, sebab keubiasaan ureuëng watée ka troh umu 40 thon, nyan tuwoe keu mak, tuwoe keu ayah. Ka na rumoh tangga droe, ka tuwoe rumoh tangga mak ngon ayah. Ka na rumoh tangga nyang idaman, lupa kepada rumah tangga yang berkekalan, yakni bersama orang tua. Ka na fasilitas, ka na moto, ka na Honda, ka na jabatan, ka na pangkat, ka na gaji, ka na beulanja, aneuëk pih ka ramé, sibuk deungon taseumiké keu ho laén, seumeuntara ayah dan poma dilupa-lupakan. Sia man mansia, lupa yang dilupakan. Nyoe nyang sayang. Nyan keuh nyan. Maka, yang pertama sekali, Rasulullah mengutarakan lewat sebuah hadis, ureuëng nyang durhaka kepada dua ibu bapak, nyan ureuëng nyan nyang sangat-sangat diberatkan siksa singoh uroe kiamat. Nyan. Wa min alamati syaqawah, sebahagian daripada tanda-tanda ceulaka, ureuëng nyang berkekalan durhaka dengan dua ibu bapak, sementara umur telah sampai di atas 40 tahun, tetapi tidak pernah baik dengan kedua ibu bapaknya, maka itu salah satu daripada tanda-tanda ceulaka. Nyan keuneuk. Tanyoe nyoe maséng-maséng droe teuh wajéb taingat. Droeneuh ureuëng inong memang lam kitab geutuléh leubeh utamakan hak lakoe daripada hak dua ibu bapak. Nyoe. Tapi óh watée ka meusigoe-sigoe geulakée hak, nyan uleue beumaté, ranteng bék patah. Keu lakoe beugét tajaga, keu mak dan ayah beugét tapeupaih. Ya, meunan cara jih. Bék sampai gara-gara kana lakoe tuwoe keu mak. Bék cit. Na lagoe awak nyoe kheun lagu-lagu viral lawét nyoe. Óh lheueh meukawen jiba lé lakoe. Ya kan? Ya kan? Hana tawoe saweue bak po ma keupeue eungkot si saboh beulangang nyoe aneuk inong hana sajan ma meunyoe aneuk inong hana sajan ma. Ya kan? Ya, hai lagu viral. Ya, nyang peureulée taneuk peugah, jangan lupa kepada dua orang tua. Watée masa mengandung luar biasa. Oh, ka rhot mi, pakon rhot mi nyoe pi. Ha, na gadoh. Ci pura-pura pudeb lé sigoe teupeu. Kadang hana deuh. Ci pudeb lé, ci deungoe, meu 5 minét teupeu, óh lheueh nyan share. Bagi. Ci bagi nyak ideungoe. Sebab nyoe nyang jeuet talawan pengajian Wahabi ngon pengajian daripada non Muslim, cukup le pengajian jih awaknyan, tinggi-tinggi pongong. Pengajian cit. Ha, lagée nyan. Le nyan. Ha, ci pudeb meu 5 minét teupeu, ataupun 3 minét teupeu, óh lheueh nyan kirém, óh lheueh nyan bagi supaya ureuëng-ureuëng gampông nyang jiôh daripada teumpat geutanyoe beuteumé deungoe dan beuteumé simak, insya Allah. Nyang jiôh keunoe ukeue ju beurapat, nyang na teumpat tamong ju keunoe dalam, bék hana teumpat. Ha, pertanyaan beubeureh-beureh nyang treuk. Ya, ka. Lôn peupah mic nyoe. Nyoe mic ka jih. Nyan ka. Ha, piôh. Ka. Nyan. Yang pertama, orang-orang yang durhaka bagi dua ibu bapak, orang itulah yang sangat berat siksaan di yaumil qiyamah. Nyoe nyang brat. Nyang keempat, nyoe treuk baru judul selanjutnya. Sebab nyoe tabaca lagée meutuléh lam kitab ilée. Enteuk barô tapleueh. Enteuk beuna peurtanyaan bak tapleueh ju lom hana peue-peue. Óh lheueh nyan nyang keudua, nyang brat siksaan singoh uroe kiamat, nyang keudua, zanin, az-zani wal muzani. Ureuëng agam nyang meuzina, ureuëng inong nyang meuzina, ataupun zani muhsan, ureuëng inong nyang meuzina. Nyan ureuëng nyan paleng brat seksaan singoh uroe kiamat. Hai Teungku, hana troh tingkat beuzina nyang pada hakikat jih peutamong hasyafah dalam farot ateueh jalan hana nikah. Nyan hana. Teutapi, laén na mat jaroe, mat ôk, mèt-mèt jaroe, mèt-mèt aki, macam-macam duek. Nyan na dosa dan zina, tapi zina nyan hana teubeunar keupada seksa nyang brat. Meunyoe seugera geutanyoe beurtaubat. Nyan ureuëng nyang keudua nyang brat seksa. Dan wasalisu, dan bermula yang ketiga, ya, lagée nyan. Asalisu musyarikun lillahi ta'ala. Nyang keulhée ureuëng syirik bagi Allah Ta'ala, geupeusyarikat droe geuh bagi Allah. Adakala ureuëng nyang anggab droe geuh Tuhan, ataupun hana geuanggab droe geuh Tuhan, tapi bak geupeutuhan-tuhan droe geuh. Nyan sadum. Ureuëng peusyarikat ngon Allah, ureuëng murtad, nyan ureuëng nyan seksa nyang paleng brat. Nah, ulang. Nyang peurtama, aneuëk nyang durhaka keupada dua ibu bapak. Nyang keudua, ureuëng nyang beuzina. Nyang keulhée, ureuëng peusyarikat Allah. Toh ureuëng peusyarikat Allah, ureuëng murtad. Toh cara murtad, di gobnyan hana yakin geuh padé göt buet Allah, teutapi yakin padé göt gara-gara buet baja. Kon buet Allah, piôh keumudian. Ha. Nyan keuh nyan. Teungku neuduek keunoe sidroe treuk, bék nang, bék dik that ngon. Ha. Nyan ka. Adapun durhaka kepada dua ibu bapak, nyoe nyang pertama. Wa ma yatamassalu fihi, dan barang yang semisal daripada durhaka dua ibu bapak adalah, ya, nyoe sama durhaka kepada dua ibu bapak, sama tamselan jih. Nyang peurtama, ureuëng durhaka keu lakoe. Nyang keudua, ureuëng durhaka keu gurée. Nyang keulhée, lamiet plueng nibak sayed, nyan geuanggab ureuëng durhaka cit. Ha, ploh di na. Watée geukheun akhé liwalidain, nyoe adalah matan kitab nyang meutuléh seucara hadis nyang meutuléh durhaka keupada dua ibu bapak nyoe utama. Dilikot nibak nyan iseutôt durhaka keu lakoe. Nyan sama seksa. Durhaka kepada gurée sama seksa. Ingat-ingat. Nyan, óh lheueh nyan lamiet plueng nibak sayeuep. Hana idin, hana sapeue, hana meudalek, plueng laju. Nyan lagée nyan. Nyan jih dosa besar cit. Murit iplueng nibak gurée hana ipeugah sapeue bak gurée dalam beuet. Nyan siri jih. Nyang siteungoh tabeuet taplueng hana sapeue nyan, na sama? Bacut doa kita. Ya, lagée nyan jih. Nyoe pembahagian-pembahagian kalimat akin. Namanya durhaka. Meunyoe durhaka ngon mak, durhaka ngon gurée, durhaka ngon lakoe, nyoe sama. Barô itamong, ureuëng nyang durhaka keu lakoe, nyang nusyuz bagi ureuëng inong terhadap lakoe, peu kheueh nyan rumah tangga idaman ataupun tidak? Jawabannya tidak. Nyan ka troh maksud tanyoe. Rumah tangga nyang idaman, lagée neukheun lé Nabi, "Al-baiti jannati." Rumahku, syurgaku. Nyang kiban rumahku, syurgaku? Peue na boh kayée sabe-sabe dalam? Kon. Watée neuwoe Nabi lam rumoh tangga hantom peureunah. Karu meusaboh set pun hantom peureunah karu. Neuwoe bak Khadijah meunan, neuwoe bak Aisyah pun meunan. Rumoh tangga Nabi peureusée that-that lagée rumoh tangga seolah-olah udeb Nabi di dalam syurga. Nyan. Na deuh? Ya, ingat beugah nyan. Maka, uroe kiamat beugét that tapeulihara. Mulai sinoe donya bék membawaki keupada uroe kiamat bagi ureuëng-ureuëng. Nyang peurtama, ureuëng durhaka keudua ibu bapak, nyang keudua durhaka keu lakoe, nyang keulhée murit durhaka ngon gurée. Nyoe beuhati-hati, meusaboh nyan dum keujadian nyan. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bermula 10 orang daripada umatku dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Taala atas mereka itu pada hari kiamat, dan disuruhkan akan bawa dengan mereka itu kepada api neraka Jahannam, padahal sesungguhnya gugur datang, gugur daging muka mereka itu." Maka sembah sekalian sahabat-sahabat, "Apa jua amal mereka itu, ya Rasulullah?" Maka sabdanya, ya, lagée nyan, 10 droe ureuëng, singoh uroe kiamat geuikat jaroe, geuikat gaki, geuhue lé malaikat ureuëng nyan dalam apui nuraka. Geutanyong lé sahabat, "Soe 10 droe ureuëng nyan, ya Rasulullah?" Seumeuntara muka ureuëng nyan abéh duroh mandum. Gugurlah segala muka-muka mereka itu. Watée geutanyong lé sahabat, "Soe ureuëng nyan dan peue teuma geupeubuet sehingga ka lagée nyan, Rasulullah?" Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu seorang yang sudah lampau umurnya 40 tahun, tapi mereka masih berbuat zina. Nyoe bahaya. Ka troh umu ka tuha mantong nyan buet, nyan preh. Cok ié ron. Ié panas. Ha, lagée nyan. Mantong nyan buet, nyan muka geupeuhanco lé Allah, geuba hue ureuëng nyan ngon apui nuraka Jahannam. Ya, lagée nyan. Nyan nyang pertama, nyan pembahagian nyang laén nyang watée geuseubut lé Rasulullah. Nyang keudua, nyoe simak peugét, tabaca nyoe lé. Nyang keudua, yaitu imam nyang dusta. Hei, peumimpin-peumimpin nyang sulet. Nyan imam nyang dusta hana meucéh Teungku Imum. Lagée nyan. Peumimpin nyang kiban sulet. Nyoe meunyoe neupiléh lôn kali nyoe 2024, 2025 akan kubi saboh-saboh KK sijuta. Nyan. Nyan imam dusta. Watée ka geuduek, geupeuseungab droe. Watée masa di laôt, sapeue that pakat, óh watée troh u darat laén ceurita. Nyoe keuh nyoe. Padum na le hakim-hakim, asoe jahim uroe dudoe, geumeuhuköm geupeubeda, asai ka na sibungong jaroe, asai ka na sibungong jaroe. Nyang jameun na. Nyoe keuh nyang tuléh. Seksa nyang paleng brat, dan teuka pura-pura. Padum na le di peujabat, lumpah singkat geupeugah-peugah haba, óh lheueh teken dua ôn surat nyang peunteng cap 50 juta. Nya kan? Ha, nyoe keuh nyoe. Nyan nyang yo teuh. Meunyoe kira-kira geutanyoe taneuk calon droe teuh keu peumimpin, han sanggob, leubeh gét bék meujanji. Bék tapeugah meusapeue, "Oi piléh, alhamdulillah, nyoe uroe nyoe leubeh-leubeh kamoe politik alim ulama dum, nyoe sama dengan tanda keuneuk jroh keuh." Beureukan ureuëng jahé-jahé meupolitik, beuhue teuh politik. Nyoe uroe nyoe kon lôn peugah-peugah. Talakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala, simak ayah-ayah sôb nyang peugah, simak Tu Bulkaini kiban neupeugah teuntang masalah orasi. Tujuan jih adalah untuk kebaikan dan perbaikan. Kiban cara beugét ukeue. Bék imum nyoe sampai dusta. Kamoe nunggu-nunggu hana tuléh-tuléh. Peugah-peugah gét, beujroh. Nyang lagée nyan jih. Ka bék panyang keunan teupéh gob. Ya. Nyang ketiga, lôn baca kitab mau tagai mantong. Ha, lagée nyan. Nyang ketiga, orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Taala pada hari kiamat, yaitu orang yang mengekali minum arak dan tuak atau ganja yang sama. Nyoe tanyoe kadang watée beureukan na piep bakong dua bak sapo. Nyan bakong nyan boh keudeh nyang jeuet bakong asoe. Ganja, sabu-sabu, pemuda lôn seluruh Aceh, usahakan yang kira-kira jeuet merusakkan moral kita sendiri, jauhkanlah. Ataupun tapeurusak pemuda-pemuda yang laén. Bék gata tukang peuteuboh adoe meutuwah. Nyoe keuh nyoe nyang harapan lôn. Adak jeuet nanggroe Aceh nyoe. Beubeutôi-beutôi nanggroe Aceh. Baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Nyan nyang penting. Ka. Nyang ka hana lé sinoe bak tanyoe ganja nyoe jih hana kan? Ha, meunyoe hana, alhamdulillah nyan. Oh, meunyoe na paki teuma Teungku, ata ka lheueh awai uroe nyoe tobat. Ai Teungku, hana uroe nyoe tobat, that jai péng ata inan mandum. Nyang geujok bak Baitul Mal geujok keudeh. Nyang geubagi lé Baitul Mal ho nyang mungken. Nyang lagée nyan jih. Ka. Yang keempat, orang-orang yang durhaka kepada dua ibu bapak, ya, tabunoe. Dan nyang keulima, nyoe ata laén geutamah lé seubahagian ulama. Nyang keulima, orang-orang yang berjalan dengan mengupat-ngupat. Nyan le masa pilkada, mulai ureuëng inong sama ureuëng agam sot. Meunyoe agam jeuet keu inong rumpet, ureuëng inong jeuet keu agam rumpet. Watée masa pilkada ka mulai. Yak mé haba keunoe, yak mé haba keudeh, adu domba keunoe, adu domba keudeh, bék sampai gara-gara gob tamong nuraka geutanyoe ilée awai lom. Bék meunan jih. Kiban cit, ureuëng laén taajak keu syeuruga bék sampai geutanyoe tamong nuraka. Nyoe nyang peunteng that-that. Nyang jeulaih, eh? Na jeulaih? Ha, nyang peunteng that-that. Bék jeuet geutanyoe watée masa pilkada, pilkades, pilpres, jeuet keu lalat mirah rueng tanyoe. Masalah soe nyang meunang, meunang ideh. Ikot wa-wa tuoh laju ideh i parlemen. Itanyoe meupaké trong tuha karab maté deungon syara, hana gét-gét gara-gara dawa 5 thon ngon likot. Nyan éh malam. Ka meupat? Ka. Óh lheueh nyan, nyoe tabaca ju ilée. Yang keenam, orang-orang yang mengadu-ngadu, adu domba. Haba sinoe tapeugah keudeh, tapeupok antara PA deungon PNA. Lumo grob paya, guda caiku, kaméng glé peucue gong, kaméng apong keunong geulawa. Ya. Ya, ya. Ya, ya. Nyoe beuingat that-that nyoe. Ya, tapeupok PA deungon PNA, tapeupok partai lokal deungon partai nasional. Óh lheueh nyan tapeupok partai bermacam-macam dum partai, partai nyoe, partai jih tapeupok. Hanjeuet. Hak mubagi-bagi, raseuki menyumba-nyumba. Piléh toh nyang seunang, ikot toh nyang meunang. Apa nyang beutôi? Piléh toh nyang seunang, ikot toh nyang meunang. Nyang meunang jih mantong. Bék teuka talo teuh, pepek 24 jeuem. Bah meunan keudeh memang hana raseuki tanyoe. Meunan jih peundapat. Bék jeuet keulawan ho tajak. Nyang keempat, usahakan kiban cara bék jeuet geutanyoe tukang mengadu domba sampai-sampai awai geutanyoe keunong seksa singoh uroe kiamat. Nyan ka. Nyan. Nyoe meukeun tapeuduek inoe, ha, rhot. Dan jeuet ié lé droeneuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ka. Nyang keupadub. Nyoe le that geuduson oleh Imam Ghazali nyan. Yang ketujuh, orang-orang yang jadi saksi dusta. Ureuëng-ureuëng nyang jadi saksi dusta. Le that akhé zameun taék saksi, saksi sulet. Hai, le kan nyang dua reuteuek tika bak bagian keureuja bak KIM hai teuh keu that jai buet dah. Lam bék sulet lagée mantong. Bék sampai meunoe. Saksi ka lheueh tabileueng lam seuluruh Aceh, 500 droe, meurumpok suara 50 droe. Nyang sulet dum. Nyang peuingat, bék taék saksi dusta. Adak i rumoh meunan cit. Ai, adak i rumoh meunan cit. Bék sulet cit ngon lakoe. Bék su, meuseu tanyoe ureuëng agam tapeungeut peurumoh sigoe untuk keubahgiaan rumoh tangga, jeuet meuhan? Jeuet. Ya, nyan keuh nyan. Atawa watée geukheun rumah tangga nyang idaman, adak peungeut sigoe-goe peurumoh untuk bahagia, hana peue-peue. Meuseu taneuk meukawen dua lhèe droe, hana tapeugah bak peurumoh phon, na ubeut? Hana ubeut, na wajéb tatanyong. Lôn meukawen saboh droe, ya bi. Nyang na jih, adak hana payah peugah jeuet bak ureueng inong phon. Meukawen laju di dalam galak. Ateueh nama keubahgiaan. Watèe tawoe treuk, "Droeneuh ka neumeukawen laén, kudeungoe peugah lé gob." "Hana, pane kumeukawen, kumè teuka cewek ureueng siat." Padahai 15 uroe ka lheueh meunikah. Ha, lé. "Mana goe likot Honda nyoe, wak?" "Oh, nyan berarti lôn tarék RBT lawét nyoe, wak." Jeuet tapeungeut dia. Kiban? Meunyoe ureueng inong, jeuet peungeut linto nyang dah hanjeuet. Ah, bang, ilôn hana cewek, kum saboh. Teuh-teuh sigoe ka itimé kamera lé gob. Nyan hanjeuet dosa. Tanyoe ureueng inong, saboh. Hanjeuet dua. Sebab na daerah lôn ureueng inong, jeumot geujak meuranto ureueng inong nyan, geujak mita péng, wanita karir. Wanita karir. I gampông na buet, na bisnis, idéh i Malaya na bisnis. I Malaya idéh na lakoe, inoe na lakoe. Nah, nyan hareuem tolen. Walau nikah keudéh, wali-wali tukang peunikah idéh, nyan teutap huköm han sah dan han sah. Huköm hareuem, hai mat nikah. Hai pane mat nikah, lagèe tapeugah ureueng nyan jok pék toden keu ureueng tai goe tameukawen ureueng ka lheueh na lakoe, pane biasa. Lagèe nyan jih. Nya. Boh ka. Droeneuh ureueng inong dua boh lakoe. Watèe kamoe woe, lakoe nyoe. Watèe woe gob ka lé, ka laén lom, ka jeuet, bunga janda bolong. Ipeugah lé gob. Ya, bakian, ka paloe. Hana can, nyan han meurumpok idaman di dalam rumoh tangga. Maka dusta nyan han jeuet. Geutanyoe ureueng agam pih leubeh gèt keuteurbukaan. Tapeugah aju, "Dek, ilôn han meurumpok idaman nyang hana saboh treuk." Nyang beutôi neupeugah beutôi, maka lé taeu gata lôn, apakah sabé kubri. Ya, na raseuki masalah mita keudroe. Ya. Itanyoe pih beuteurbuka meunyoe leubeh gèt. Teuma meunyoe taneuk peungeut untuk keu gèt jeuet. Sebab huköm meusulet, nyang pertama hareuem, nyang keudua mubah, nyang keulhèe harôh, nyang keupeuet ka wajéb. Nyan nan teumanyong surah nyan. Aku ka paloe. Hai. Meunyoe hareuem mandum kan teupeue nyan. Nyang surah tingkat wajéb pat. Sidroe ureueng meunyoe tapeugah i geutanyoe muthom i likot tanyoe maté jih, nyan wajéb thom. Sebab untuk peulihara jamong, na teuingat watèe masa Adam. Ada orang lewat di sini? Selama saya berdiri di sini, tidak ada orang lewat. Tapi ada orang lewat, tak, nggak tahu entah siapa. Jadi, peungeut tujuan jih untuk peulihara bèk maté gob. Talangkah lhèe boh langkah untuk tapeulihara bèk maté gob. Payah teumeungeut. Troh tingkat nyan huköm. Rumoh tangga meunan cit meunyoe hana teumeungeut ladôm, han paih rumoh tangga. Karu sabé. Peungeut biôh bah meunan ni keudéh. Ya. Ya. Jameun kan, sidroe murit Abuya Muda Wali, ingat lôn geuceurita lé, na kheun Abu di, yoh gohlom troh u Labuhan Haji, u atra nan ka tuwoe lôn. Ah, daerah Nagan lah. Geukheun lé Abu nyan bak lôn teulam suluk nyan. Jameun na ceurita geupeugah. Na sidroe teungku, gobnyan siteungoh keuramat gobnyan. Kiban cara siteungoh keuramat? Geupeungeut peurumoh geuh sabé. Kiban cara geupeungeut peurumoh tanyong ilôn. Watèe tanyong peurumoh, "Ai, ai, hana neuwoe-woe lagoe." Dan kumita raseuki lé ya. Padahai gak sulok keudroe geuh. Óh watée ka geuwoe geutamong tawajoh lam keulumu ka luweue keudroe. Dudoe meubeungéh lé peurumoh pép-pép 24 jeuem. Ai! Idroeneuh na gadôh lam keulumu sidroe suntok. Neueu na breueh lam kanan, mungkot dan bacut. Neujak u keudè bèk gadôh lam keulumu inoe. Lam keulumu geujak sulok geutawajoh keudroe geuh. Geumeuhadab ngon Allah. I gata teunang mantong, masalah breueh na, masalah eungkôt na, siat treuk ka na. Ipreh siat treuk, tanyong siat treuk. Nyoe inoe hat ka uroe hana sapeue na, gadôh neupeugah na sidroe suntok. Peue na, ék neuh. Geubeudôh teungku lheueh geutawajoh, kira-kira leuho ka lheueh sinan sigala macam geuteubiet u luwa. Peue nyang hana? Breueh hana. Geutajô teuk lam pasu breueh, jameun geuboh lam pasu. Rab geuculok lam pasu. Rup geutarek ka peunoh breueh. Nyan keuramat. Beureukat jak sulok bak Abuya. Caci eu lam pasu na breueh. Ai adak na pi. Dua aneuk teugai peuruman tahan seb. Mungken hai uroe nyoe ka seb. Mangkot tam sineuk. Boh ka jeuet. Hana eungkôt kan? Hana. Geucok teuk jeue. Nyan jeue bak binéh rumoh. Ureueng Aceh Selatan keu le jeue mantong laôt. Rab geutiek jeue inan keu rumoh ju geutiek. Geukalon lé peurumoh geuh, nyoe ka na buet dah awak. Nyan peue keuneuk tarek silop inoe roh dalam mandum. Ban geutarek hai mak eu. Prek, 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 eungkôt. Beurokon geupeungeut sabe. Watée na eungkôt, watée na hana geupeugah, hana geupeudeuh, meusigoe hana geupeudeuh. Geutarek teuk, ka prek-prek eungkôt teukeujot geuh. Seungab abah uroe nyan sampoe siumu mata hana lé, hana lé geumeusu. Beurokon geupeungeut. Nyan ban keuramat. Teuh geujok lé Allah Taala beureukat, beureukat ibadat. Rumoh tangga nyoe jih sigoe-goe jeuet peungeut untuk jalan keubajikan. Lam bék peungeut seumata-mata nyan hana göt. Keumpat kan? Péng na, takarat tasom, han tabri. Nyan na peue taharap salah-salah péng rhot keudroe. Singoh takheun peurumoh hana lé péng ku. Hai peugah na péng, dompet ku rhot. Aduh péng. Hana kutudoh meunan 10 juta hana. Aku mah barakang teuh kulakée neupeugah ata ngon sabe. Watée rhot ka na. Ya, watée rhot ka na, watée lakée hana, nyan hanjeuet, hanjeuet keu ureueng nyan. Ya. Hai kan biasa tanyoe. Soe rayeuk eungkôt roh ngon eungkôt lheueh. Teutap rayeuk nyang lheueh. Cang bak tiek cukup raya eungkôt keunoe. Nyang lheueh. Nyang roh, bék ho. Cit meunan ni. Nah, maka oleh karena nyan, tanyoe rumoh tangga nyak peureulée bahagia, mita cara rumoh tangga nyan beujeuet rumoh tangga nyang idaman. Nyang peurtama, kun fi baitikum as-sabirun min kulli amalin. Nyang peurtama, ibu bék tuwoe-tuwoe. Untuk mencapai rumah tangga nyang idaman, nyang peurtama hanjeuet han. Beuna geutanyoe lam rumoh tangga nyan sabar jalan utama. Putra nan sabar. Man sabara dhafira. Soe mantong nyang saba meurumpok keumeunangan. Nyoe keuh nyoe. Hai, padum boh geubagi saba? Nyang peurtama sabar bil amal. Nyang peurtama sabar bil amar. Nah, bék salah kheun. Sabar deungon peurintah. Peue geuyue lé Allah Taala watée suboh? Beudôh beuawai-awai, beumeurumpok seumayang suboh lam watée, walau leupie that keudeh. Keu nyoe meunan? Nyan insya Allah. Walaupun apapun saja di dalam rumah tangga, insya Allah rumah tangga nyan meurumpok nyang idaman. Bahkan gara-gara tatem saba. Saba di ateueh peurintah. Nyang keudua, Sabar bil bala. Yang kedua, sabar bil bala ataupun sabar bil musibah. Ateueh nama bala, ateueh nama musibah, nyoe geuyue saba. Ka. Nyang keudua, nyang keulhèe, sabar di ateueh susah. Hai. Péng dum. Rumoh tangga karu. Péng dum, rumoh tangga karu. Na nyang meunan. Dum rumoh tangga nyang cukôp kaya-kaya harta, tiep-tiep gantoe peurumoh. Nyo kan? Pakon? Teubak susah, hai saba. Nyoe bak saba nyoe nyang brat. Bak saba nyang keulhèe. Harta geuh le, aneuk geuh dum, tapi watèe tuha hana soe bantu. Watèe tuha deuk, deuk droe. Harta watèe muda meusaboh nyan geuseutôt, watèe ka tuha susah le nyan. Pakon sabab? Karena kurangnya di dalam penghidupan, óh watèe ka susah, han geutem saba. Nyoe keuh nyoe saba. Nyan le. Nyang keempat, barô meurumpok rumoh tangga nyang idaman, nyang pertama sabar. Susah, pakon susah? Susah gara-gara dit harta. Na nyang meunan. Susah gara-gara ureueng inong brôk akai. Susah gara-gara ureueng agam brôk akai. Ya. Ata meunoe, hai, kaedah ureueng tuha jameun na teuingat neuh. Meulah siuroe roh meubloe eungkôt brôk. Apa peugöt? Meulah siuroe roh meubloe eungkôt brôk. Meulah sibuleuen salah bak koh ôk. Meulah sithon salah cah lubok. Meulah siumu udép roh tameukawen ngon inong brôk. Ya. Neudeuk, meulah siuroe roh meubloe eungkôt brôk. Bak tapike tanyoe eungkôt cukôp mangat. Teuh-teuh sigoe ka gatai gusi. Euma teulah kubloe eungkôt nyoe. Meunyoe ka lheueh kumong gusi ma ubé raya ka ibeudôh alergi. Nasi teulah jadi bubur, barô penyesalan. Meulah sibuleuen salah koh, i kamoe ureueng agam sibuleuen sigoe koh ôk. Pajan ma? Sibuleuen sigoe koh ôk. Phon reuncana koh ôk beuhi lagèe ôk Ronaldo. Óh lheueh nyan sigoe-goe, hai Ronaldo awai nyang rot noe na ôk, rot likot botak. Lagèe. Óh lheueh takoh meunan ka hana galak teuma na ari beukribo mandum. Lagèe nyan. Ataupun beupanyang mandum, nyan meulah sibuleuen. Meulah sithon salah cah lubok. Nan toh salah cah lubok. Kupeugah pengumuman di gampông, pengumuman kamoe tujukan kepada seluruh masyarakat gampông Lam Ara, beutôi. Geutanyoe mamandum tapeugleh lampôh-lampôh, tapeugleh babah kayèe nyang ka rayeuk-rayeuk, karena pemerintah akan geubi rumoh duafa sapo-sapo. Ubena ureueng nyang peugleh peue nyang na, babah rambot cah mandum. Bak rambot, bak drien peue nyang na cah. Ibeudôh pemerintah lhèe-lhèe boh rumoh sagai jok lam gampông. Abéh ureueng, abéh babah rambot geuh ubena, nyan meulah sithon. Pajan udép lom sithon duek keue lé tapula keulayi. Nyang keu nyan. Meulah siuroe roh meubloe eungkôt brôk, meulah sibuleuen salah koh ôk, meulah sithon salah cah lubok, meulah siumu udép roh tameukawen ngon inong brôk. Ya, ya, hai pike. Trot, trot, trot. Tiep uroe, tiep malam, na peue tadeungoe. Rot toh meurumpok rumoh tangga idaman. Meurumpok? Hana. Maka droeneuh ureueng inong, utamakan dalam penghidupan berumah tangga adalah sabar neuh. Ai, sabab nyan kadang na nyang gohlom-gohlom meukawen, nyan hai neuk meutuwah, meunyoe ka geubi judo lé Allah keu geutanyoe, ureueng agam nyang brôk that akai, kiban cara, nyan geuyue saba. Pahala jih lagèe umpama pahala saba Nabi Allah Ibrahim watée geuteumé ureuëng inong peurtama. Soe nan? Putroe, hai, nan tadeungoe. Putroe Sarah. Nabi Allah Ibrahim neumeukawen ngon putroe Sarah kon mudah raya. Ngon boh geulima méuh geutiek lé raja. Ka lheueh lôn peugah inoe. Ka lheueh. Ka lheueh sigoe sang uroe nyan. Boh geulima méuh. Watée lheueh meurumpok boh geulima méuh, geupuwoe. Sehingga ngon putroe Sarah hana aneuëk dalam masa 10 thon 8 buleuen hana aneuëk. Watée ka lheueh dilingkeue 12 thon, barô na aneuëk Nabiullah Ishak. Awai neumeukawen ngon saboh treuk, ngon mak Nabiullah Ismail. Soe nan? Siti Hajar. Siti Hajar gét that akai lôn ra ureuëng gasien. Jéh pakon kureueng gét akai bacut? Kareuna aneuëk raja. Nyang beuteugoh-teugoh ata lôn peugah uroe nyan. Tameukawen ngon aneuëk raja, akibat deurita, meunyoe hana ék tasaba. Tameukawen ngon aneuëk ureuëng gasien, walau meukuwien dalam tingkah, nyang peunteng keubahgiaan lam rumoh tangga. Nyoe lôn anjurkan bak droe-droe nyang na sen inoe Banda Aceh, kadang le-le sen neuh. Ka nyan meunan, nyan neumeukawen ngon aneuëk gasien lam gampông neumé meuta rumoh. Nyan meunan mantong ka jeuet. Kira-kira walaupun kureueng lagak bacut, nyan insya Allah keubiasaan meurumpok keu idaman lam rumoh tangga nyan. Nya. Kiban? Brok, brok akhlak. Kon brok lagak. Hai, lagak jeuet taubah. Tapi akhlak ék taubah. Oh, hana soe jak lom keudeh u dalam. Nyoe keuh nyoe watée lheueh tameukawen barô teupeu aneuëk trueng. Barô meunyeusai. Lagée nyan. Meutageusok di dada, Allahu Allah, Allahu Rabbi. Bakal roh lôn meukawen ngon aneuëk pancuri. Ya, barô. Keupeue lom? Nyan lagée nyan. Nyoe keuh nyoe. Ka. Nyang keempat, nyan meunyoe ék tasaba, insya Allah meurumpok keumeunangan. Dan insya Allah akan mendapatkan idaman di dalam rumoh tangga. Nyan lagée nyan jih. Ka. Buka seubalek jih ata bunoe. Hai. Tanyoe ureuëng agam meurumpok ureuëng inong brok akai bagi. Sama cit, bék tataleuek aju langsong. Kawoe bama keudeh. Bék raja. Ha, saba bri. Iban bangat, tageusuk-geusuk dada keudroe teuh. Sang na lam kitab nyoe cerita sidroe aulia Allah kan? Na lôn peugah ka gohlom? Bak siuroe sidroe aulia Allah ka tuwoe lôn nan. Watée masa Ibrahim bin Adham sang keujadian nyoe. Di gobnyan watée geumeukawen ngon peurumoh peurtama, nyan ngon peurumoh peurtama geujak u glé, geujak koh kayée, geupuwoe kayée, ipeungon lé rimueng puwoe kayée. Rimueng jeuet sahabat. Ubena binatang-binatang kleuet i glé jeuet sahabat mandum. Watée geuwoe, ipuwoe kayée. Hana hék geumeubacut. Abang gobnyan geujak saweue bak siuroe, geukalon treuk. Ya subhanallah. Adek, i gata hebat that lagoe. Beureugon watée gampông, jangankan ngon binatang kleuet, ngon binatang syiek hana ngon geuh. Bék lé tapeugah ngon rimueng, ngon mie geutan ngon. Tapi hat ka lheueh ka meukawen droe keuh, cukôp hebat lagoe. Troh bak rimueng item puwoe kayée droe keuh. Pakon sabab? Nyan geujaweueb. Geukheun treuk. Ai bang, ilôn maklum saja ka keuheundak lé Allah Taala lagée nyoe. Keubeutulan watée lôn woe rumoh, meurumpok dara barô di lôn. Dara barô tieb uroe mupet-pet. Tieb uroe ikheun meurangkapeue keu lôn. Tieb uroe hai meukudeungoe pinyueng. Lheueh kuteubiet di rumoh lôn beurangkat lom. Paleng na éh 15 minét sagai. Karu aju, aneuk ramé aju. Tapi lagée nyan. Nyang keujeuet watée leupah lôn jak keudeh u glé, watée lôn woe item bantu lé rumoh nyoe akibat. Saboh. Dudoe meuninggai ureueng inong nyan. Geumeukawen deungon ureueng inong laén. Watée geujak saweue lé aduen geuh, geukalon tupo rumoh, tép top, tép top, sopan santôn. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, neutamong keunoe, pat jamé droeneuh?" "Lôn trok di nanggroe Kanaan." "Peue na?" "Nyoe, nyoe rumoh adék lôn nyang nan Ali." "Oh, nyoe. Teuma abang piôh ilée siat keunoe, neupajoh bu-bu droeneuh." Na siat, ka troh geuwoe, ban geukalon teungoh geugulam kayée ngon rueng keudroe geuh. Ha, na paih teubiet. Geutanyong teuk, "Hai adék, pakon gata lagée nyoe keujadian adék? Ho rimueng beureukan uroe nyan that jai keu sajan teuh inong saboh talek?" Geujaweueb, "Rimueng hana lôn tuho lé ka gadôh. Iradah Allah Taala keu lôn tuan, göt bak peurumoh dalam rumoh tangga lôn udeb bahagia, tapi susah lôn watée lôn mita beulanja." Nyan. Geujaweueb treuk nyang seubeuna jih putra nyoe keujadian. Nyoe keuh nyoe namanya dunia. Nyang beuingat, namanya dunia tiada hari tanpa susah dan tiada hari pula tanpa kesenangan. Bék tapike tanyoe seunang sabe-sabe dunia nyoe, kon. Bék tapike tanyoe susah sabe-sabe, nyan pih kon. Teutap na aksi, na reaksi, na pro, na kontra. Na susah, na seunang, na sakét, na mangat. Nyoe keuh nyoe donya. Meuhana keuh donya dom dua. Bék tapike kiban rumoh tangga nyang bui idaman sabe-sabe hana teuntée nyan. Paih neueu meunoe bak peurumoh phon. Oh, bak peurumoh phon, karu sabe-sabe. Tapi ka troh rimueng tukang bantu puwoe peue nyang na. Watée peurumoh keudua göt that akai, ka payah gulam keudroe kayée gleh. Nyoe keuh nyoe contoh. Nyan na lam kitab nyoe. Nyoe keuh nyoe peureulée neubeungah putra. Keluarga idaman itu jarang kita dapatkan, kecuali dengan penuh kesabaran. Apa saja yang telah dijodohkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada kita semua, itulah jodohku yang tersayang dalam hidupku, tiada lain, tiada bukan, adalah kasih sayangku. Oh, ma karat tuwoe GKU. Ha, lagée nyan, lôn karat tuwoe. Ha, boh baju nyoe lé. Nyan keumaslahatan umat nyan. Nyan troh u gudong jak bagi baroesa. Nan gamba lôn, eh? Dak bagi meuteupeu nyan. Nyoe keuh nyoe rahmat Allah, nyoe keuh nyoe keuseumpatan nyang paleng gét. Nyan bék dit-dit nyoe amalan bak dua akhé buleuen Rajab. Ai, akhé buleuen Rajab nyan bék dit-dit seudeukah. Sabab pakon? Nyan abéh buleuen Rajab, sebagaimana geuyue cok tafaul, Rasulullah geupeuhé u langét bak geupeuhé amalan geutanyoe gara-gara seudeukah nyang le, keubaikan nyang le. Maka bék jok-jok siribée nyang hana göt. Bék ting tu keunan. Lagée. Ha, bék cok ju, beuraya-raya ju. Leubeh-leubeh tiep uroe. Seubeuna droe jih kan? Nyang peurtama, amalan keubaikan geutanyoe bil amal, buet jaroe, teumasok gotong royong, teumasok beukeureuja. Nyang keudua, bil mal, harta. Nyang keulhée, keikhlasan hati. Nyoe lhée peukara amalan nyang göt. Harta, buet jaroe, keikhlasan hati. Nyoe insya Allah. Nyan, buka. Jikalon nyoe, nyang keupadub ka bunoe, nyang keutujôh ka panyang iklu. Oh, nyang keudelapan. Nyang keudelapan, orang-orang yang meninggalkan akan memberi zakat atau memberi sedekah. Nyoe ureuëng hana tem bri seudeukah seulama udeb. Nyan ngon harta nyan itumpom droe deulom. Nyan, zakeuet ka troh tapi hantom taboh. Nyan preh. Ngon zakeuet nyan singoh itumpom droe teuh lam nuraka. Iba hue singoh lé zakeuet hak muslimin, hak muslimat, hak fakir, hak miskin, hak amil, hak bermacam-macam dum, hak ureuëng gharim, hak gob hana tajok, nyan preh. Singoh ngon harta nyan geumurka lé Allah Subhanahu wa Taala keu tanyoe. Nyang ka jeulaih, eh? Ka. Nyang keuseumbilan. Nyang keuseumbilan, termasuk orang-orang yang kena siksa di akhirat adalah orang yang alim dengan harta orang-orang yang Islam. Dan orang yang alim dengan harta orang yang Islam. Ureuëng-ureuëng malém, tapi geujak mita péng. Geujak seumeubeuet tujuan mita péng. Geujak keunoe jak keudeh tujuan mita péng, hana göt. Nyang leubeh-leubeh patok watée dakwah hana göt. Nyoe lôn barô kujak meunan neubi 3 juta, hana cocok. Bék jak peubloe iéleumé agama deungon harta, hana göt. Nyan lagée nyan. Tapi, masalah geutanyoe, ibi péng, keu na peurasaan. Sidroe murit lheueh geupeubeuet, geutanyoe lé gurée, ék mungken tapeusoh geujak geuwoe geuh nyan, hana adab lah geutanyoe. Nyan laén-laén bak jih. Meunyoe geupatok nyang hana göt. Nyan lagée nyan jih. Geulakée seucara paksa, nyan meunyoe hana an taibin nafsi hanjeuet. Hai. Contoh hana an taibin nafsi, droeneuh göt neuturi lôn. Ilôn hana göt lôn turi droeneuh. Keubeutulan teupeugah-peugah lé gob, na ibeuet bak dapu kupi ureuëng nyan, he Biya, seuréng aju ibeuet. Pat teuma keu bak kupi nanggroe. Sabe-sabe lôn meugeunduk dapu kupi. Bak kupi nanggroe sabe na ibeuet. Nyan lagée nyan. Watée na ibeuet bak kupi nanggroe sabe-sabe, nyan keuh ureuëng nyan neulakée péng bacut. Beudôh lôn lakée péng. Bi péng keunoe, ka neubeuet teubat droeneuh bak lôn. Nyan lôn kheun lôn. Ibi, ibi. Tapi até meukeunot. Hana Biya kuat meulakée ya. Hana kumah kuat meulakée ya. Nyan ibi, ibi, tapi até meukeunot-keunot. Nyan hana an taibin nafsi. Meunyoe Abu le geuboh contoh, murit ban troh dari gampông. Ban troh dari gampông kan biasa keu le mé péng. Ai ban troh keu nyan. Pajan troh, meunoe Teungku. Ayak bi mi lé keu lôn saboh bungkôh mi udeueng lom. Mudah yak bi, péng digeubi mak yo, ti teuntô ribée sagai. Ibi mi udeueng, mi udeueng 25 ribée. Keudroe saboh, keu Teungku saboh, 50 ribée. Leubuet. Kalon, kalon. Tulak thon tinggai tem, bèk patok tinggai keunan meuji. Oh, Teungku, talakée ka keuh. Singoh peugah bak mak ilong lé. Nyan hana an taibin nafsi. Watée hana an taibin nafsi, hana kebersihan hati untuk ikhlas ijok keu gurée. Nyan seubeuna jih hana haleue tapajoh. Nyan beuingat. Nyan hana meucéh bak gurée. Beurangkapat meunan. Droeneuh toke. Toke awai. Dudoe droeneuh ka gasien. Aneuk buah neuh ka jeuet keu toke. Toh péng lé keunoe, ilôn uroe jih that jai kubi péng keudroe geuh. Ijok, ijok, tapi meukeurah nih, hana an taibin nafsi. Nyan pih hanjeuet cok. Nyang jeulaih, eh? Ya, lagée nyan. Ka. Ureuëng kaya geujak mita seudeukah di ureuëng bri, hana geuteupeue gobnyan kaya, teutap na phala. Di ureuëng kaya geujak lakée harta jakeuet, tapi gobnyan kaya, hareuem pajoh bagi hak gobnyan. Nyan beuingat, masalah ureuëng bri laén. Nyan lagée nyan, lagée ureuëng peubuta-buta droe. Hareuem pajoh. Keunan ureuëng bak Facebook ipeuleumah aki thom, kreh, kreh ijak keunan. Nyoe watée ka iploh u likot keudée, ka iploh aki biasa ka iplueng. Ata jam jih plueng na anggô. Nyan hareuem pajoh nyan. Hareuem pajoh bagi hak gobnyan. Bagi hak tanyoe bri. Itanyoe hak tabri keu ureuëng meulakée. Nyan lagée nyan jih. Berhati-hati dah nyan. Ka. Yang kesembilan, orang yang ke-10, nah. Yang ke-10 orang-orang yang meninggalkan sembahyang, melainkan ia taubat akan segala dosa-dosanya. Nyan ke-10 boh. Ureuëng tinggai sembahyang. Nyoe tanyoe bék beuet-beuet mantong aneuk muda meutuwah eu. Seumayang watée suboh neubeudôh. Nyang le tinggai pajan? Pajan lom? asa ngon isya. Nyan le tinggai seumayang. Isya gara-gara teungeut, suboh gara-gara lalée. Suboh gara-gara teungeut, asar gara-gara lalée. Nyoe mak. Nyan ureuëng. Ureuëng tinggai seumayang na teuingat neuh. Sampai geukheun lé ureuëng nyan jeuet keu bui. Pajan roh? Watée masa Nabi teungoh neuduek ngon Saidina Utsman, troh sidroe ureuëng, "Ya Rasulullah, abi matat, bapak lôn ka meuninggai." Teuma nyan ka meuninggai, ka beukafan laju, ka teumanoe laju, ka teumanoe laju. "Han lôn teujeuet, ya Rasulullah, meumet-met lam kafan." Geujak. Jak tanyong lé Saidina Umar ngon Saidina Utsman, jak kalon. Ban geukalon biet-biet. Geuploh teuk muka, ka lagi ka hi muka, muka bui. Neuklik. Saidina Utsman nyang meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasul, nyan muka geuh lagée muka bui." Kiban cara? Geujak Rasulullah geutanyong treuk, "Peue dra nyang na buet geuh nyan?" "Hana, nyang na tinggai seumayang saboh watée, pajan suboh teubi." Nyan keuh nyan. Nyan akibat nyang paleng rayeuk dan paleng bahaya akibat jih tok-tok gara-gara tinggai seumayang. Geumeudoa lé Nabi bèk jeuet keu bui. Nyoe keuh nyoe. Keu le neu, ureueng inong, ureueng inong, ceurita laén nyang meungadu bak Nabi. Adak meu-ék puléh aneuk di ulôn, ulôn meukaôi ngon ié bui tuha. Nyan lagèe nyan. Geujak mita man saboh nyan keu ubat hana. Dudoe geupeugah lé Nabi, "Jak aju bak rumoh ureueng hana seumayang. Watèe toh ujeuen ié seurayong teun gata." Teuma pakon keunan bak rumoh nyan, ya Rasulullah? Nyan keuh rumoh ureueng hana seumayang geuboh tamselan lagèe bui tuha. Ya. Nyoe keuh nyoe. Makanya harapan lôn bak droeneuh meumandum, wahai para masyarakat, jamaah nyang sangat geutanyoe muliakan, adak jeuet seumayang nyan bèk sagai-sagai. Rumoh tangga han meurumpok idaman. Han meurumpok idaman nyan lam rumoh tangga. Meunyoe hana seumayang. Meunyoe hana, lakoe hana seumayang, peurumoh hana seumayang, nyan bandua jeuet keu bui keuneuk lé buet. Hai Teungku, kamoe inong-inong sagai hana seumayang, lakoe hana seumayang, paki teuma Teungku? Ka keuh ureueng agam bui. Ureueng inong kon bui, hom. Hai Teungku, geuwoe sabe na. Geuéh lom ngon geutanyoe, wah. Teuma taéh ngon bui. Bèk. Hai. Masalah éh, éh laju. Nyang penting seumayang bèk tinggai seumayang. Droeneuh uri pun. Droeneuh uri na. Nyang penting beuna seumayang. Neupeuingat lakoe watèe suboh. Neupeugoe gobnyan watèe Jumat. Bang, Jumat jak. Nyoe meunyoe le tinggai seumayang, hana meurumpok keubahgiaan lam rumoh tangga. Sabab pakon? Man taraka shalah. Soe mantong nyang tinggai seumayang, sama dengan seucara tak langsung, tinggai geutanyoe muhadasah ngon Allah. Tinggai geutanyoe beutawajoh ngon Allah. Meunyoe ureueng hantom peureunah geutawajoh ngon Allah, hantom peureunah geujak muhadasah ngon Allah meusaboh watèe, nyan sama dengan geupeujiôh droe ngon Tuhan. Watèe ka geupeujiôh droe ngon Allah, Allah pun geupeujiôh droe ngon ureueng nyan. Nyoe, peugah teuk pakon hana raseuki, mita raseuki ban saboh nyan tan, beureukat hana, udép hana teunang. Nyoe tok-tok gara-gara tinggai seumayang. Hai dum lam hadih yo. Hadih nyang ka lheueh na apai, nyang ka jok ék manok na apai. As-salatu imaduddin. Seumayang nyan tinggai tiang agama. Soe mantong nyang tinggai seumayang sama dengan ipeuruntoh agama. Soe mantong nyang ipeudong seumayang sama dengan ipeudong agama. Ya kan, kan teupeue padum lam hadih, ya. Kan apa ya kun? Nyoe keuh nyoe di, bèk sampai seumayang tinggai dalam udép. Nyoe keuh nyoe harapan lôn. Bèk meukeureuléng keu peulaén. Ibadat keu Allah Taala nyoe utamakan. Hana beureukat raseuki meunyoe hana seumayang. Hana beureukat rezeki teuh. Hana beureukat umu bagi ureuëng hana seumayang. Nan tuoh beureukat rezeki. Rezeki roh bak keubaikan. Geubi rezeki na, tapi roh bak keubaikan. Nyan keunan tanda beureukat. Umu nan tuoh beureukat. Hai, peue makna umu beureukat? Beupanyang, beumeurah-rah. Beugöt tuha utoe yo-yo, bèk gabuek gogob. Bèk panyang aré umu, tapi beuseulalu dalam ibadat. Jeuet panyang umu seulalu dalam ibadat. Nyoe penting. Peue panyang umu dalam seumayang tan? Janggot ka putéh, ôk ka putéh, mesé ka putéh, bandum putéh. Neusalah na tom sigoe. Han. Nan jeuet keu buet. Nyoe nyang tadi. Nyang paleng bahaya that, nyoe leubeh-leubeh. Uroe nyoe di Aceh rata-rata daerah udeb keudè kupi mamandum. Nyoe beda. Nyang keujeuet pakon kupi nanggroe beda. Na beuet. Neubi video beu-beurai beuet keudè kupi. Ureuëng duek 24 jeuem. Seumayang tainan, puasa dan tapeue that. Nyoe nyang tadi. Seumayang suboh, gara-gara meujaga malam, mantong lam gasoe. Seumayang leuhô, alasan bak duek-duek, icok mak kala. Seumayang asa, bak ujong kupi. Meukreb itagi, keudeh lé insya. Jadi seumayang lah. Nyoe nyang meunan. Hai suboh lam gasoe, seumayang leuhô cok mak kala, seumayang asa bak ujong wifi, lalè wifi. Ha lagèe, meugreb lagi keudeh lé insya. Itu meunan seumayang. Ha. Ngon peurumoh dah hana paih udeb. Nyoe lôn peuingat bak droe-droe nyoe. Meunyoe peureulèe keubahgiaan rumoh tangga, keubahgiaan lam rumoh tangga nyang beutôi-beutôi, rumoh tangga nyang idaman, rumoh tangga nyang beutôi-beutôi nyang kasih sayang Allah, marilah jangan kita meninggalkan salat walaupun satu waktu sekalipun. Kadang hana teumé teungku hék that-that, nyang seumayang bèk tinggai. Nyang seumayang bèk tinggai. Usahakan seumayang nyan adalah tayakini sebuah perintah Allah yang paling utama di dalam penghidupan adalah salat. Sebab han teudong ubena laén meunyoe hana seumayang. Hana pat idong ata laén, na jakeuet, na haji, na nyoe, na jéh, umrah tiep buleuen, seumayang tan. Peugah jak. Nyoe até, gampai, Bu. Ya, meunan ni seumayang. Nyoe keuh nyoe harapan lôn neumeutuah. Pahala nyang paleng rayeuk di antara amalan-amalan adalah amalan seumayang. Dan ka kiban seumayang paleng rayeuk. Nyan lagèe nyan. Tapi amalan seumayang nyan barô tatu'oh peubuet deungon jalan tabeuet. Tameurunoe ileumèe seumayang, tameurunoe ileumèe makrifah untuk taturi Allah. La tasihul ibadah illa bil makrifah. Bèk sampai hana tatu'oh seumayang gara-gara hana turi Allah. Nyoe keuh nyoe. Maka beuet wajéb untuk jeuet seumayang. Doa seumayang hana jeuet, meurunoe laju aneuk meutuah bèe-bèe nyang jeuet. Nyang pokok jih, bèk sagai-sagai tinggai nyang meugreb meunan cit. Nyoe sinoe meuteue. Teue sinoe bèk tapeugah keudè kupi laén ilèe, kupi gob hom ilèe. Nyoe keudè kupi tanyoe ureueng beuet nyoe. Nyoe watèe meugreb usahakan ka geuplè lampu lé ureueng keudè kupi. Watèe ka geuplè lampu tanyoe meunuju keu musala. Seumayang aju lé duek keulayi ju, hana peue-peue. Keucuali droeneuh ureueng meuranto, kadang siat sagai neujak keunoe. Ha, neukheun nyoe seumayang meugreb tamè keudeh bak isya. Ha, nyan laén bab. Nyan lagèe nyan jih. Ka abéh. Mungken nyan Ku Munir. Hai, sesen bertanya. Ya, lagèe nyan jih. Tuléh ju biyeu teupeu mè keunoe. Dang-dang lôn jép ié biyeu. Ya.